күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Алдан өрүскэ харыы тахсан Уус Алдан улууһун Дыгдал, Чэриктэй сэлиэнньэлэригэр ыксалаа быһыы эрэсиимэ биллэрилиннэ. Кадрдар диэн национальнай барылынан Саха сирин олохтоохторо саҥа идэлэниэхтэрин эбэтэр идэлэрин таһымын үрдэтиэхтэрин сөп. Сунтаарга сыллата сааскы дьаарбаҥка тэриллэн олохтоохтор арассаада, ону таһынан бэйэ оҥоһугун хамаҕатык ылаллар. Кангалас бөһүөлэгэр уу тиэргэннэргэ киирдэ, бүтэһик чахчынан биир дьиэни уулла. Бу туһунан олохтоох дьаһалта баһылыга Виктория Жилина иһитиннэрдэ. Уу киирэ турар, билигин тыынан сылдьан ууга барбыт учаастак ахсаанын чуолкайдыахпыт диэн эттэ. Олохтоохтору быстах пууннарга көһөрөөрү гыммыттарын аккаастаммыттар уонна аймахтарынан тарҕаспыттар. Бу дьиэлэргэ барыта 18 киһи олорор эбит, ол иһигэр үс оҕо баар. Оттон бүгүҥҥү брифиҥҥэ иһитиннэрбиттэринэн, инники сууккаҕа Кыһыл Үрүйэ, Өктөм итиэннэ Ороссолуода, Павловскай учаастактарга уу эмискэ таһымныыр сибикилээх турар. Онуоха нэһилиэнньэлээх пууннар намыһах сирдэрин уулар кутталлаах. Ол курдук Табаҕа гидропост таһынан уу кутталлаах кирбиини аһаран 920 960 сантыметрга диэри таһымныан сөп. Бүлүү эбэ алын кирбиитэ Соҕо Хайа гидропост таһынан бэлиэтэнэр, муус хойуутук устар уу таһыма манна 1560 сантыметрга тэҥ. Бүгүн күҥҥэ Лена өрүс Дьокуускай куорат аннынан уонна Кангаласскай мыысанынан уста турар Нам оройуонугар бүгүн ледоход барара күүтүллэр. Нэһилиэнньэни кытта үлэлэһэргэ Нам оройуонугар Үөдэй, Столбы, Градскай биэрэк нэһилиэнньэлэригэр МЧС спасательство спасателлара дежурство олохтоотулар уонна Үөдэйгэ Бурлаак вездеход үлэлиэҕэ. Ону таһынан Намҥа бүгүн превентивнай сыалтан олохтоон үс километрдээх үөһээ Намтан муус хонуутун дэлби тэптэриитэ үлэтэ ыытылынна. Манна уопсайа 8 тонна взрывчатай материал тутулунна. Оттон Алдан өрүс алын кирбиитэ Дыгдал сэлиэнньэтин аннынан бэлиэтэнэр, муус тохтоон турар. Уус Алдан улууһун Дыгдал, Чэриктэй сэлиэнньэлэригэр ыксалаа быһыы эрэсиимэ биллэрилиннэ. Ол курдук Алдан өрүс Батамай, Дыгдал бөһүөлэктэрин икки ардыгар Абааһылаах диэн сиргэ харбытынан уу таһыма чаас ахсын үрдүү турар. Дыгдалга сарсыарда уу эмискэччи намыһах сирдэринэн тоҕута көтөн киирэн, айан суолун быспытынан тэрээһиннээх хаһаайыстыба 59 төбө сүөһүтэ хаайтарда, атын сиргэ көһөрөрү толкуйдууллар. Нэһилиэк дьаһалтата балаһыанньаны хонтуруолга ылан кэтиир, 1998 сыллааҕы көстүү хатыланыан сөп диэн сабаҕалыыллар. Харыы буоллаҕына Аргун уонна Өспөх икки ардыгар Уһун арыыта уонна Уһун арыытын төбөтүгэр Абааһылаах диэн сиргэ харыы баар диэн Аргунтан биллэрдилэр. Онтон вертолет кэлэн облет оҥорорун күүтэбит уонна табаҕар истии үлэтин ыытыахтара диэн эрэнэбит. Ото бараммыт көрдүбүт, кэрийдибит уонна үрдүк сирдэрдээх эбит, онутун ыксал буоллаҕына ону тиийэммит байталыахпыт. Быыһык кэмигэр Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан Полярная авиалиния компания вертолеттара дьону таһаллар. Маҕан Аллара Бэстээх Маҥан туһаайытынан бастакы рейс бүгүн күнүс 12 чааска көттө. Айан сыаната 7 007 мөһөх солкуобайга тэҥ, иккиттэн 12-тигэр диэри саастаах оҕолорго тарыып аҥара төлөнөр. Оттон эмиэ Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан аэроботтар сырыылара сөргүтүлүннэ. Айан сыаната 5 000 солкуобайга тэҥ. Өрүскэ төһө да судургута суох балаһыанньа тирээтэр, аэроботтар пассажирдары таһан саҕалаатылар. Ол курдук билиҥҥитэ аҕыс буот үлэлиир диэн Лена Сервис компания салайааччыта Борис Троев иһитиннэрдэ. Ааспыт сууккаҕа үс ойуур баһаара Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Чурапчы улуустарыгар бэлиэтэннэ, уот тарҕаммыт уопсай иэнэ 11 гектарга тэҥнэстэ. Оттон ааспыт өрөбүллэргэ түөрт ойуур баһаара тахса сырытта. Икки баһаар сиргэ хонууга умайда. Баһаар сэрэхтээх кэмэ саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр ойуурга үс сиргэ уот турда уонна 10 ландшафтнай баһаар бэлиэтэннэ. Сонуну салгыыбын кадрдар диэн национальнай барылынан Саха сирин олохтоохторо саҥа идэлэниэхтэрин эбэтэр идэлэрин таһымын үрдэтиэхтэрин, уларытыахтарын сөп. Кылгас болдьохтоох куурустар төлөбүрдэрин судаарыстыба уйунарынан босхо ыытыллар. Онон пенсияҕа тахсаллара чугаһаабыт уонна биэһинтэн аҕа саастаахтар ону кытары 35-гэр диэри саастаах ыччат, өссө үстэригэр диэри саастаах оҕолорун көрөр дьон эбии үөрэнэр кыахтаахтар. Маны таһынан босхо кууруска сэттэтигэр диэри саастаах үлэлээбэт ийэлэри, инбэлииттэри, үлэтэ суохтары, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин үөрэтэллэр. Быйыл тыһыынчаттан тахса киһи үөрэниэхтээҕиттэн 500-тэн тахсата кууруска сырытта, араас идэлэри баһылаата. Үөрэҕин бүтэрэн баран тэрилтэ бу киһини үлэҕэ ылабын диэн договор намерение биэрэхтээх уонна хайаатар даҕаны үөрэммит киһи бэйэтин дьарыктыыр либо бу тэрилтэҕэ ылбыт идэтинэн үлэҕэ киирэхтээх. Оннук условия ирдэнэр. Ол иһин бу быйылгы эмиэ плановый показатель быта тыһыынчаттан тоҕуһун бырыһыаныттан кырата суох киһини бу үөрэх кэнниттэн хайаатар да дьарыктаах оҥоруохтаахпыт. Дьокуускайдааҕы технология сервиһин коллеһыгар карьерный марафон диэн тэрээһин ааста. Манна выпускниктар уонна устудьуоннар, иистэнэр сыахтар итиэннэ ас-үөл тэрилтэлэрин салайааччыларын кытта көрүстүлэр. Көрсүһүүгэ аһаҕас вакансиялары билиһиннэрдилэр, итиэннэ үлэ усулуобуйатын кэпсээтилэр. Карьерный марафон эдэр исписэлиистэри үлэнэн хааччыйар соруктаах. Ыччат кадровай киинэ кыттыгастаах тэриллэр. Тэрээһин сүрүн сыала-соруга, ыччат анал идэтинэн үлэ миэстэтин булуута. Хас да үөрэххэ буолуохтаах 20 мая туохха буолар колледж креативных индустрий айар устар Якутский педколледжка буолар Якутский финансово-экономический колледжка уонна Якутский медицинский колледжка буолар. Онуттан сылбыт сорукпут диэн главное диэн бу выпускниктарга үлэ булан биэрээһин бу бу билигин уже выпускайсыгын олор ол иһин оттон бу үлэни биһиги эрдэттэн ыытабыт. Кинилэр бу үөрэхтэрин эрдэттэ үлэлэрин эрдэттэн булууларын гынара бу бүтэрээри тахтарына. Дьокуускайга Василий Никифоров Күлүмнүүр бааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома буолла. Тэрээһин уһулуччулаах уопсастыбаннай политическай деятель, сырдатааччы уонна саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрин 160 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт. Билигин кини аата өрөспүүбүлүкэҕэ национальнай бэчээт уонна гражданскай уопсастыба сайдыытын кытта быстыспат ситимнээх Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын чилиэннэрэ, норуот депутаттара, аймахтара, Уус Алдан ууһун уопсастыбаннаһын, нэһилиэнньэтин бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Сибэкки ууруута Василий Никифоров үбүлүөйүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн киэҥник бэлиэтээһин чэрчитинэн ааста. Бастатан туран, кини ыыппыт үлэтэ саха киһитэ туруктаах буоларыгар туох юридическай өттүнэн, сокуон өттүнэн итиннэ кини күүскэ үлэни ыыппыта. Аны туран сырдата, сырдатааччы быһыытынан өссө хаһыаттары, сурунааллары, холобура биһиэхэ журналистарга сыһыаннаан Ити кини хаамай биир улахан кылаата эмиэ итиннэ сытар. Кини үлэһит киһи этэ, ити өттүнэн ыллахха. Онон биһиги саха дьоно киниэхэ сүгүрүйүөхтээхпит уонна өрүүтүн өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүн чэрчитинэн үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Бу күн улууспут үйэ аҥара уонна алтан сыл бииргэ олохторун холбоон, дьоһуннаахтык олорор үүнэр көлүөнэ ыччаты уонна улуус сайдыытыгар уһулуччу үтүөлээх аҕыс ыал дьиэ кэргэн албан ааты уһулуччу бэлиэни тутта. Үөрүүлээх тэрээһин саҥа ыал буолар эдэр дьон олохторун холбуур кэрэ түгэнтэн саҕаланна. Аан дойду дьиэ кэргэн күнүгэр бүгүн Хаҥалас улууһугар өр сылларга бииргэ олорбут семьялары дьиэ кэргэттэри эҕэрдэлээтибит. Ол курдук биһи Хаҥалас улууһугар кыһыл көмүс дьиэ кэргэн 30 ыал баар, бриллиантовай үс ыал баар, тимир 65 элбэх ыал олорбуттар биир ыал баар. Аҕа дьиэ кэргэн тутаах киһитэ кини бартыгар үтүө холобуру көрдөрөр буоллаҕына, оҕолоро ол суолтан туораабаттар. Эр киһи аҕа быһыытынан хайдах ситэрэ-хоторо ыал иититтэн быһаччы тутулуктаах. Хардарыта ытыктаһыы, өйөһүү, өйөнсүү ыал бигэ буолар тутааҕа. Оннук олох салҕанар, ситим быстыбат. Тэрээһиҥҥэ Өктөмтөн 1976 сыллаахха дьоллорун холбообут Екатерина уонна Лука Соломоновтар бааллар. Маннык именно күннэргэ ананан ыытыллалларын наһаа үчүгэй диэхпин баҕарабын. Онон бэйэм улууһум салалтатыгар уонна улуус эдэр ыччатыгар биһиги курдук эһиги эмиэ маннык үйэҥ үчүгэй баайдык дьоллоохтук олороргутун баҕарабын уонна ыҥырабын. Төлкөҕүн төрөх ыччаккыттан ыйыт, кэскилгин кэнчээри оҕоҕуттан көрүн диэн бэргэн эти баар. Дьиэ кэргэн албан аатын наҕараада туппут бастыҥтан бастыҥ ыаллар дьоһуннаах олохторун дууһата бу билинии буолар. Уопсайынан Хаҥалас улууһугар бүөн сыл бииргэ олорор 30 көмүс дьиэ кэргэн баар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Арҕаа Европа худуоһунньуктарын бастыҥ хартыыналара, ону кытта илиҥҥи омук чэйи иһэр сиэрэ-туома, билиҥҥи айар талааннаахтар үлэлэрэ. Маны барытын национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл биир түүн түмэлгэ диэн тэрээһиҥҥэ көрдөрдө. Тэрээһиҥҥэ тас дойду искусствотын галереятыгар кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэри, аралдьытар тэрээһиннэри ыыттылар, түмэлгэ кэлбит дьон үс араас тиэмэни сэргээтилэр. Бастатан туран, меценат Габышев коллекциятын, хотугу сир аан дойду искусствотын кытта сибээһин уонна илиҥҥи омук култууратын биллилэр. Түмэлгэ биир түүн тэрээһиҥҥэ муусука доҕуһуолунан экскурсияларга сырыттылар, айар мастарыстыайдарга ыалдьыттаатылар, квест-оонньууга кытыннылар уонна дьаарбаҥкаттан сөбүлээбиттэрин ыллылар. Сунтаарга сыллата сааскы дьаарбаҥка тэриллэн, нэһилиэнньэни рассааданан хааччыйар, бэйэ оҥоһугун эмиэ атыылаһар. Тускулаана Горохова-Кобельянова сиһилии кэпсиир. Бу баллаҕына, аха, бу опера эмиэ улахан баһаамай кырата 30 литре и больше. Бу мантыҥ баллаҕына эмиэ оннук. Бииртэн биир сибэкки арааһа, ону кытта помидор, оҕурсу, онтон да атын рассада эгэлгэтэ. Дьахтар сүбэтэ Бартыһаан култуура киинин кытта бу маннык сааскы дьаармаҥканы тэрийбитэ хаһыс да сыла. Постоянно буолар дуу диэн ыйыталларын иһин женсовет аатыттан Анастасия Челлодуковалыын бу тэрийэн ыытабыт. Уже төрдөн хетте бионча киһи кэлэн атыылыыр үксүн оҕуруот рассадаларга диэн. Быйылгы тэрээһиҥҥэ 47 киһи күөх үүнээйини бэйэ оҥоһугун атыылаата. Бэл, ураты өҥнөөх петуния кытта баара. Комнатнай туохтары хибэккилэри бу Ольга фиалкалар бааллар миэнэ веселые нотки диэн уонна фуксия. Корндог, вафли ярмарка буоларын билэн кэлэн турабыт. Курдур атылыыр дьабын, картхолдердар, кошелектар, сумка Наар бу бэйэм оҥорбут киэргэллэрбин атыылыыбын. Түөрт араас информация түҥэтэбин. Босхо. Аны туран, атын бэйэ ат билэҕит мин дьарыктана сылдьабын нэһилиэнньэбит. Элбэх үүннэрдин диэн элбэхтик агитациялыыр этим. Ол иһин бүгүн бу дьон элбэҕилдэн диэн ылбыт дьоннорго лотерея тэрийдибит. Атыылаһааччы эмиэ олус элбэх, сүрүннээн оҕуруот аһын хамаҕатык ыллылар. Помидор быһылаах. Тэбин тутааччыбын. Дьэ бу мин туох ирдэбин дии. Сибэкки, сибэкки. Вот мы взяли рассаду, цветы. Здесь у нас стоят цинии, новый сорт Мексика Табаско. Еще мы взяли флоксы, цинии и астры, ну, 1 сентября. А еще вкуснейшие корн-доги будем сейчас есть. Помидор, огурцы, перец атыылаһыам. Олох итии да итии. Ол курдук Бартыһаан норуот айымньытын театральнай киинигэр иһигэр да даҕаны, таһыгар даҕаны сааскы дьаарбаҥка тэриллэн атыыһыттар да, атыылаһааччылар да олус элбэхтэр. Манна сайын үүннэрэр сибэккилэрбитин, үүнээйилэрбитин буллубут. Ону кытта ыһыахха кэтэр киэргэллэри эмиэ мантан буллулар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.